Еврейдарға 11-нче бүлек. Иман — ул өметләнеп көткәндәрнең тормышка ашуына ышаныс һәм күренмәгән нәмәләрнең барлыгын раслау. Безнең атай-олатайларыбызга шундай имандары өчен Алла тарафыннан хуплау бирелгән. Галәмнең Алла үзе менән булдырылганын һәм күзгә күренүче нәмәләрнең күзгә күренмәгәндәрдән бар булуын без иман аша аңлайбыз. Хабил иман аша Аллага Кабилга караганда яхшырак курбан килтергән. Иман менән килтерелгәнлектән уның бүләге Алла тарафыннан хуплап кабул ителә һәм шуның менән ул хак булып раслана. Хабил үзе исән булмаһа ла, иманы аша әлегә тиклем һөйләй. Енох иман аша был дөньянан үлем кисермәенчә алынган. Уны бер yerдән дә таба алмайдар, чөнки уны Алла үзе янына ала. Уның тураһында үзенең янына алынганга тиклем үк Алла уның менән канәгать булган дип әйтелә. Иманлы булмай торып иһә, Алла ризалыгын алып булмай, чөнки уга килүче һәр кем Алланың барлыгына һәм уны эзләгән кешеләргә унан әҗер аласагына ышанырга тиеш. Нух иман аша әле күрергә мөмкин булмаган нәмәләр тураһында Алланан искәртү алып, уга буйһынып, үз йортындагыларны коткару өчен кәмә төзегән. Иманы аша ул бөтен дөньяны хөкем иткән һәм иман аркылы килә торган хаклыкты алган. Ибраһим да иман аша Алла тарафыннан сакырылуга буйһынып, кайда барганлыгын белмәһә лә, киләсәктә мирас итеп алырга тиеш булган ергә бара. Иман менән ул үзенә вәгъдә ителгән ердә сатырда яшәп, килмешәк булып килеп урынлашкан. Уның кебек Исхак менән Якуб та изге сатырда яшәй. Уларга ла уның менән бергә шул ук мирас вәгъдә ителгән була. Ибраһим рассамы һәм төзүчеһе Алла булган нигезе ныклы каланы көткәне өчен шулай эшләне. Авырга кала алмаган Сарала иманы аша бала табырлык көскә ия була һәм өлкән яшьтә булуына карамастан бала таба, чөнки Алла тарафыннан бирелгән вәгъдәнең тугрылыгына ышана. Шуның өчен дә бер генә кеше карыу кайткан булһа ла, күктәге йондызлар һәм диңгез ярындагы ком бөртегендәй исәпһез ханһыз токым биргән. Бөтә был кешеләр имандарын хаклап үлгән. Улар үзләренә вәгъдә ителгәнде алмаенча, ярактан гына күргән һәм сәламләгән. Был дөньяла үзләренең вакытлыча яшәгән сит кешеләр һәм килмешәктәр генә икәнлекләрен таныгандар. Былай дип әйтүчеләр үзләренең ысын ян төягын эзләүләрен күрһәтәләр. Әгәр улар уйларында үзләре калдырып киткән төягын йөртһә, кире кайту мөмкинлеген дә табырдар ине. Әмма улар яхшыракка, күктәге төягенә ынтыла. Шуга ла Алла уларның Аллаһы дип аталудан оялмай, улар өчен кала әзерләне. Ибраһим Алла тарафыннан һыналганда, иманы аркаһында курбанга Исхакты тәкъдим итте. Ул үзенә вәгъдә ителгән һәм «Һинең нәселең Исхак аша килә» дип әйтелгән бердән-бер улын курбан итеп бирергә ләтер ине. Ибраһим Алла хатта үленән терелтергә һәләтле дип һананы һәм Исхакты үлгәндән һуң кире кайтарып алды тиһәң дә була. Иман аркаһында Исхак Якуб менән Исавты киләсәктәре тураһында һөйләп фатихаланы. Якуб үлер алдынан Юсуфтың улдарының һәр береһенә иман аша фатиха бирде һәм таягына таянган килеш Аллага табынып баш ийде. Иман аша Юсуф гомеренең һуңгы көндәрендә Израиль халкының Мисырдан чыгасагы тураһында һөйләне һәм үз һөяктәрен нимә эшләтергә икәнлеген әйтте. Иман аша Муса ла ата-әсәһе тарафыннан 3 ай буе яшереп тотыла, чөнки ата-әсәһе уның бик матур бала булуын күрә, уларны батша фарманы ла куркытмай. Муса ир корына ингәс, иман аша Фиргаун кызының улы дип йөртелүдән баш тарта. Гынахтан кыска вакытлы ләззәт алуга караганда, Алла халкы менән бергә газап кисерүде өстенрәк куя. Ул буласак әҗерде күрә. Шуга ла Мәсих хакына хурлык аша үтүде Мисыр хазинаһынан кыйммәтрәк байлык дип исәпләй. Муса иман аша батшаның асуыннан куркмаенча Мисырдан китә. Күзгә күренмәс Алланы янәһелә күргән кеше һымак ул түзде. Иман аша ул баш балаларны һәлак итәргә тиеш булган фәрештә Израиль халкының балаларына теймәһен өчен ишектәргә кан һибү һәм коткарылу байрамын билдәләне. Иман аша Израиль халкы Кызыл диңгезне коры ердән барганда кисеп сыга, ә Мисыр кешеләре шулай ук эшләп карап бөтенеһе лә батып үлә. Израиль кешеләре иман менән 7 көн рәттән Иерихон калаһын урап сыккас, уның диварлары ишелеп төшә. Бозык катын Рахав та Израиль шымсыларын иман аша дустарса кабул иткәнгә күрә, тыңлаусызлар менән һәлак булманы. Ошоларга өстәп тагы нимәләр һөйләргә?
Гидеон, Варак, Самсон, Иефай, Дауд, Самуил һәм пәйғәмбәрҙәр тураһында һөйләргә ваҡытым етмәҫ. Улар иман аша батшалыҡтарҙы буйһондора, ғәҙеллек урынлаштыра, вәғәҙә ителгәндәргә өлгәшә. Арыҫландарҙың ауыҙҙарын яба, ҡоторонҡо утты һүндерә, ҡылыстарҙан ҡотола. Уларҙың көсһөҙлөгө көскә әйләнә. Һуғышта улар ҡеүәтле була һәм сит ил ғәскәрҙәрен ҡасырға мәжбүр итә. Ҡайһы бер ҡатындар үлгән яҡындарын тере көйө ҡайтарып ала. Башҡалары иһә яҡшыраҡ тормошҡа терелеүгә өлгәшеү өсөн ҡотолоуҙан баш тартып яза ҡабул итә. Ҡайһы берҙәре мыҫҡыл ителә, ҡамсы менән һуғыла, ҡайһы берҙәренә хатта бығау һалынып төрмәләргә ябыла. Уларҙы таш менән бәреп үлтерәләр, кәүҙәләрен урталай бысалар, ҡылыстан үткәрәләр. Улар һарыҡ йә кәзә тиреләре ябынып йөрөй, баштары мохтажлыҡтан сыҡмай, уларҙы эҙәрлекләйҙәр, туҡмайҙар. Донъя ундай кешеләргә лайыҡ түгел ине. Улар сүллектәрҙә, тауҙарҙа, мәмерйәләрҙә һәм упҡындарҙа ҡаңғырып йөрөй. Улар бөтөнөһө лә имандары өсөн Алланан хуплау алды, тик береһе лә фани донъяла саҡта вәғәҙә ителгәнде алмай. Был кешеләр бары тик беҙҙең менән генә камиллыҡҡа өлгәшһен өсөн, Алла беҙҙең өсөн яҡшыраҡ бер нәмә ниәтләгән.